Yeah. Sit this one. Rongmei religion का कुछ पूजा होता है, उसी हम लोग ये छोटा सा घर ऐसे बनाएंगे, उसको बोलता है Kazaeng Karau Phou. Kazaeng Karau Phou the mi hei, hei, mpah purina. Mi hei. Tau, Kazaeng Karau Phou tau tu, tu ni the, akai khou the mi hei. Na mi hei tau tu mei, kareng kai thi hei. Ngai chang the mi hei. Mpah purina. Thei na hei nangniw sei ina dih thap kachak bang thei gu lana, chanei bang tuang nang thaeng thau lana, na pakhou poukai ta nangniw siap niw gu di tho. Nangniw rui nan siap ti lan tumei kai kaikhun, pou ni chamei kai kaikhun, kaisumei kai kaikhun, lungmei kai kaikhun swna, kakai na gaymei nunc thau pu thei nunc kuak nunc di pu thei kaikhunc swna, ravgay gaymei kai kaikhunc, nunc than di liangmei kai kaikhunc swna, mpouh alu chamei kai kaikhunc sw bam puni tuang the. Pakhou poukai kapui kapu kairau, kapouh kapat kairau, kaizaeng kairau, hei pha pha reymei, nam sw reymei, nam dau reymei, kamei tiang nunc tei reymei, tiang sw pum duan reymei guay sw le. Sei hei na pakhou poukai cho, nangniw ta sei hei chakou guang zay tuang lay guang lana kaw ki tuang di de. Nzih sap kasat bang thei guna sanei bang tuang mei thaeng thau lana sei hei na pakhou poukai ta chang kham dui namlou tu tho, tan thau rui thau pu thei, chang kham dui namlou tu tho, tan thukmei kai kaikhunc, tan dutmei kai kaikhunc, syan tabui lam tumei kai kaikhunc, tu ru zang ru na tu kambui charaina, mpouh alu chamei kai kaikhunc sw bam puni tuang the se. Pakhou poukai kapui kapu kairau, kapouh kairau, kaizaeng kairau sw le. Nangniw sa sei hei chakou guay gay tuang lay guang lak kaw ki tuang the. Nangniw nzih sap kasat bang thei guna, sanei bang nang thaeng na nangniw siam niak ru tu si the. Nangniw khang kaganv phaan bam na nangniw khang pau kei the. Sei ruina, na pakhou poukai chun ravgay gaymei kai kaikhunc, syan tu lam tumei kai kaikhunc sw bam ni the te. Ai le thu. Nim, nim gay ki lung ba na ziu na. Di ko. Di su dai di mi thi ko. Di ko. Mi thi ko ba tham ba thu. Rum hau tu. Rum hau tu, rum hau tu, rum hau tu. Kapai. Kapai si. Kapai tap tu dat. Lum. Lum tu na. Pai si men ko. Kareng, kareng na tu. Kaluan ni pat khang. Tang the. Ni, kapai kum ni, ada. Nang la sa tan di na. Nang la sa tan di na. Kum ni ya, dian di ni. Lu, kapai tu kai di. Dang di. Na ko minute only. हाँ, ये पूजा है हम लोग, हाँ, बाहर में। तो छोटा छोटा अंडा, मीट, कोई नहीं, कोई मा, लेटेस्ट, बुबू। Tam kan min ban the, अभी तो पक जाएगा सुअर का मीट। इतना टेस्ट बनाया रे, उसका देखो तो, कढ़ाई, थोड़ा जूम। Ya. Kundel, kanai tuang mei. Atuang tei ni 199 kilo. गाँव वाले खाना खा रहे हैं। So guys, आप लोग देख रहे हो मेरा बुआ का घर में दोपहर को पूजा वूजा खत्म हो गया, अभी सब लोग एक साथ खाना खा रहे हैं, उसके बाद सब खाएंगे। और ये सब फैमिली ही है, सब गांव के आसपास सब, क्या बोले, यहाँ पे सब लोग देखो, छोटे बड़े सब मिलके खाना खा रहे हैं। यही एंजॉयमेंट है हम लोग का, नो फॉर्मेलिटीज, सब लोकली। रिचुअल पूजा आज का ना? हाँ। ये मैं भी खाती हूँ। हाँ, ठीक है। आज सुबह से पूरा पूजा हम लोग का रोंगमाई नागा traditional and religion का तरीका से आज पूजा खत्म हो गया। अभी खुद में सबको खिलाते, गांव वाला को खिलाते, खिलाने के बाद हम अभी खुद लास्ट हम फाइनली मेरे घर में आज पूजा हुआ था। सबको खिलाने के बाद हम खुद खा के बहुत आशीर्वाद भी मिला था। सब कोई खाने वाला लोग आशीर्वाद दे के चला गया। ठीक है, ये हम लोग का रिलीजन एंड का हिसाब से, ठीक है। Kumna thau kumei Rongmei na guay zauhmei nai tei. Kumna ani guay tuang, ai khut, ai azan, Nthiuchun Kamei, ai Kopei Chabriak tuang lwmmei ni khat the ani, kumna zauzianna thau kumei Rongmei na guay zauhmei tei, ani guay tuang Chabriak ta zianlou kandiu khou na, kumna ai la thuan na, meng peyna, gay meng ani guay tuang, kumna kathau karaeng tuang thiak, kumna meic pa rui suai kamei thiak guay ai tam kaguayna, kati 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 na gay ma sini, ana, thank you.